Ovo ćemo svjetlo malo ugasiti, odsvirat ćemo onu staru pjesmu dok vi razmijenite telefonske brojeve i tako dalje. Jel se? Da. Vi slobodno, vi koji imate telefone, poslikajte si družine pa pošaljite okolo sliku koju jeste, šta ste, da znaju mame, tate i bake. Da zna ko je pobjegao, ko od kuće i tako. Imate te telefone, rasvijetlite malo tu dvoranu da ne moram ja to stalno. Vi ćete biti tiho, ja ću odsvirat Heroj ulice. 1, 2, 3. Rekao često protiv narijage, želio sam biti heroj ulice, bar jedan djevojkova jedan sam. Uvijek sam sanjao da je neko drugo vrijeme, ja bi bio ramo, a ti Julian. Uvijek sam sanjao da sam ja heroj koji će promijeniti baš čitavi svijet. Prisiljen da razmišlja, hvala lijepo Bando. Želio biti heroj, rekao